Hello guys, welcome to my Miri Yoksa YouTube channel. Sokké ngam kumríksudung, odokké ngo silo actually vlog ém agot do bitungai, so vlog binam dém magékula ngo ako short movie ém bonai kaku. So eikedin ngo mane short movie actually mane bonaila létung, ngok ajon kuri do mane dubbing dém bibilangkumala supak ngo already mane video upload langkuma bildung. So dém upload dan gékul ngo next loge loge shooting start iku. So supak mane ngo actually shooting dém mane ilangkumapé bildung, édé video dém sin upload lama bildung. So tat mane actually ngo mane vlog sém bonai panamé kamangai, so silo bonai dung dé ngo mane YouTube dém actually YouTube khulil kadak loge loge mane sob mane viral video, viral video étangko ekdom ngo phal dung mane ngok actually ajonéngé mane video dém viral dung. Ngok ajonéngé video dém viral dung. Émdolam ngo mane dumsin lukol gídung, so video dém actually ama viral panam mangai. So viral nam mane supak ki mosola pale émnam dém pidak bona. Ngo video ngo viral to ngok ako ijjot kabologiya hoise. Supak ngok ajon dako mane video dém viral lak loge loge bím raije mane gherao kori kini bím mane channel to delete koribo dile. Émdolam supak ki hol? এইকাৰণে মানে কাৰোবাৰ মানে viral video, কাৰোবাৰ এনেকা ভিডিঅ' কেতিয়াও আপলোড কৰিব নালাগে একচুৱেলি। এইটো একদম বেয়া কথা। Upload nam mane aiman agomé mane, aiman doyingé mane. Émpidolom mane aro actually mane ngo public ém sin lupa duna, ngoluk public ém sin iyemílo ibatsudan dang mane. এইটোৱে বহুত বেয়া মানে। De ngoluk tani kídísogom iyem ibatsudan dang. Bígom ibatsudan to na, video dém tonggel bí agé lésuye maidagai. Kintu video dém bí viral pakto mane. Are viral nam to actually aito ma. De, odokké bí viral to ba aidak bo, bí ekdom sorry magise ba kumdubong réngama mane, imurtok gímurtok mane émnak bí kumdubong. Ako raije sin bík channel dém delete binam dé kom ako aina agom mang mane. Kapilai bík mane channel dém delete biyen? Are channel étangko utai pé dik ta okkai time ém lagidang, dudin ko lagidang. Bí 1.5 bosor dhori édé channel dém utai takai mane 4000 holeo ba 3000 holeo subscriber ko démpé utai takai, so views ko démpé utai takai. Gotikele édé views dém ako bí aro 1.5 bosor ko lagi kumílo ki hobo? Tanié YouTube channel dém khulipé tikko kosto líkdan na khulidak. Jikunu video ko mopé kosto líkdan na modak. Kosto mapé okkom sinai pama. Just mane kosto koriye no views kori dém utai panam pidak. Aine video ko aine content ko bimílo pak public é support dak. Édémpé bimamílo to support mang. Ngolu sin aidom modak émna lusumang, ngoluké sin aimang. Oleo ngolu mabok kadak ba raije mane update étangko binam légang ngolu sin mol dudak. So odok légang na luduna. Actually, aro mane video to supak sin mane viral tul dung mane, এইকাৰণে কৈছোঁ যে roaster kori to mane video dém bonai to jikunu ngoluk YouTuber sin mane video kori bonai to, émpidol video dém actually private tokuk mane émna ludu bona. Karon supak sin ijjot kadak mane. Okol konéng odokké ijjot kadak émnam ma, ko odokké sin ijjot kadak. Ko odokké sin family dung, konéng odokké family kamang. Émna na réngamém kumduna. Karon jodi mane video kori dém roaster égom upload tumílo ba ngoluk Mising YouTuber égom séko séko upload tuji appíngé delete dam bitoku. Naiba jodi delete língkumamílo mane direct video dém blur pak bito mane, direct mokap lík bito mane. Soyama do bipak bito mane kangkin nama aropé. Ako mane jodi soyama do bibimamílo ba video delete bikumamílo, karon ko odok page dém sin édílo kamílo ko odok édílo anni supai sékkai kalo galo nokké viral video ko dung, émdak pisot bíkom anni suye mala, ba koné da anni suye. Émna na appíngé kumdan na lupa dune video dém karon appíngé delete bitoku, private bitoku. Karon ngoluk mane YouTube channel kori dém ngo lumo lumo lupa rubo na mane, actually. Odok Mising Prankster mé sin ludung, ngok ajon dém sin ludung. No video ngom ketiyao mane, édémpin video ngom viral gomapé, karon no édémpin video ako odok légang je nokké édé kíttun mane kosto líkdana 1.5 bosor ko lagil utai nam channel dé je delete pakkang. Supak kin surubo pora. Édémpidolom mane édémpin video ngom silo lokké aro ebar ko upload biyo. Karon ijjotor kotha ase. Émpidolom nom sin lumo lumo lupa dung. So odokké no mane bohut manuhe mur logoto mane comment di ase, ngo mane link dém nok video dém bibidak pisot machik dém nang mobile dém bimotoku bimotoku émna bohut jone koi ase. So odokké no machik dém nang mobile dém buro no langga bitumílo, Miri Mising Prankster no langga bitumílo édém bitoku mane karon amik bostu mong la pama. Onyé la nam mane onyé édém no kangkano gege kul somjai bitoku aro lakon ngo édémpin video ngém viral kuma bom norok, dunyam lupa sotoku. Odokké okkom iyebon. Odokké video dém lakoda mane appíngé bonai biyabong. So, supak lopé mane bonai na appíngém sobo lob le potobong aro édík video upload tunga je appíngé delete bitokubong émna kummo kummol kumpa aro bola Mising raijém. So, Mising réngam Agom ako lupénam dungkang. Actually, Mising Prankster channel dé silokké katokumabong. Supak mane Mising Prankster 2 émna bí aro lékoda mane channel ako kuligekulam appíngém yirman soman monan légangé prank call ko mokupé émna mane bí channel dém anupé kulitungku. So appíngé support bitok bík channel dém sin, agot dokapé support bidaga jedémípé, channel dé sarokupé appíngé support bitok. So mane anu anu mane prank call ko mogelam, vlog ko mogelam bí upload iyekupé. Édém appíngé kabila mobila appíngé support bila bím channel dém lomdanna utai bilangkoi. So, sékunu Mising taniyé imursuman kadang ba jikunu taniyé imursudak. Imursudak gom mane, eta imursunam dok légangé bím mane burbok bonaila ba bím aimang émna mépakla sékosin méyoka. Mising tani ektangongko appíngé Mising hisappé appíngé support kamunsula, ngolung Mising channel kídísém solailai. Sékosin botténé channel, atchon channel émna sékosin sapkamunsuyok. Odok légangé, bík Mising Prankster 2 dém appíngé support bitoku. Odok, so, édémong lugelam ngo, ngok Miri Yoksa YouTube channel sokké kumríksugelam, Mising réngam urro émna jelíkgelam, ngo so lépé lépodbo. Bye.